Rimchaksoa sakantikon changsatai angni gitalgipa video-na. Da·alba anga Meghalaya Home Guard-ni video-ko ra·baenga. Manderang NCE ba non-combatant employee, driver post, guardsman, iarangni gimin on·tisa ma·sigijaniko man·enga. Aro mai dakgipa kamrangko NCE-ra kam ka·gen, mai dakgipa post, iarangkoba uijaenga. Aro pay level baita, iarangkoba sing·engamo. Iarangni gimin anga da·al sulsul talatna gita namnikskaenga. Hai an·ching ia video-ko niangna. Video-ko a·bachengna skang aganrongbewa gita uan saobarang subscribe ka·kujaode subscribe ka·atpachina mol·molatpaenga. Unigimin a·bachengani bon·ona video-ko niangode mitelbegen, saso sote nigija, skip ka·gija niode, mainanoba na·simang talataniko name dake ma·sijama aro sing·ataniko dake mijalni video-ba anga chem chem dake chu·gimikan talatachim indiba sing·atpilamo. Baita class-ko ra·genma, baskoni apply ka·engana, indigiparang dongtaipila. Ua video-on chu·gimikkon tariatgimin dongachim, indiba indake sing·atanirangko dakpilaia. Maina uamang chu·gimik nijamo ine a·sesa ma·sijaenga. Hai jeba ong·bo, ia da·alni video-ko jekon miksonge ra·baengachim, ua video-na re·angaino. Da·ode an·ching hai mai dakgipa post-ko NCE ba NCE post-o mai mai dakgiparang non-combatant employee-o mai mai dakgipa post-rang, kamrang ga·akachim uanigimin niangskana. NCE ba non-combatant employee-na Home Guard-o class 5 qualification-kosan ra·emo, class 5 qualification-kosan ra·a. An·ching niatgrike nigenchim ong·ode Meghalaya Police-o MLPO class 5-de followers post-na chuliamo. Indigimin ia NCE non-combatant employee Home Guard-o ianoba qualification class 5-kon ra·a. Unigimin ia post-ora cook, barber, ia sweeper, mali dakgiparang dongskanamo. Cook, barber, sweeper, mali dakgiparang dongskana. Unigimin bisongni pay level-ba 1, level 1 ine aganamo. Pay level-ba 1. Unigimin bisongni training ra·mitingo ian general training gita apsan paia bisongba jokja, hatiar class, chu·gimik, indake PT, parade gimikkon ra·pana gita nanga ine. Indiba Meghalaya Police-o followers-rangde training ra·na gita nangjamo. Indiba ia Home Guard-ni non-combatant employee ba NCE iarangde a·bachengoni bon·ona passing out-ona kingking jokjawa. Ia chu·gimik training-kon hatiar class-ba, parade-ba, aro gimik drill gimik je dakgipako ua training apsan general ong·an ra·pana gita nangaia. Unigimin iano dingtanggrikamo. Na·a mali ong·aiana, sweeper ong·aiana, barber ong·aiana, ba cook ong·aiana training ra·gija ong·jawamo. Gimikan ra·na gita nangana. Hatiar class-koba, je dakgipa class-koba apsanan ra·pana nangana. Unigiminsa iano dingtanggrikskamo. Da·ode anga chanchia na·simang on·tisade ia NCE ba non-combatant employee-ni gimin post-rang mai dakgipachim ine sing·atgiparang on·tisade ma·sigenok nemo. Mijalo Home Guard-ni angni ripeng saksa bia NCE-ni gimin talata, iakosa angade tariatskengamo. Aro na·simangna gipino sing·sandigija ba sandichenggijade anga video-rangko tariatrongjaenga. Unigimin mai dakgipa name dake ma·sijaode anga tariatan tariatjaengamo. Unigimin anga jekon na·simang nangnike sing·atengachim uamangko sing·atskaesa anga tariatenga. Mijaba Meghalaya Police-ni video bilsi 26 ong·ganigimin mainigimin ara discourage ka·enga manderangko nima angko natengamo. Mainigimin ara apply ka·na am·giparangko discourage ka·enga, ka·donganiko komiatenga inemingnamo. Uno helpline number dongachimmo. Darangan ua number-ona call ka·ate sing·atna gita man·aia. Na·aba ong·ja maina, jeba ong·ja maina gimikanmo iano video nisoenggipa gimikan ka·e sing·atna gita man·a. Mainanoba gimiknan ikodik open to all nimo gimiknan kulie on·a ka·ate nikanin. Anga una bina aganchakatamo ge·sao. Na·a an·tangan personal ka·e niatbo, uno nang·na mai dake aganchakanimo. Angna jeko aganchaka, angade aganchakani krisa video-kode tariatengamo. Jeba anga call record ka·jajok ba voice record ka·jajok, unigiminsa iano sakki dongja gita dakamo. Hai dikam jeba ong·bo, da·ode driver post aro guardsman-ara mai dakgipa pay level-rangko aro first pay-ra baita iarangkoba sing·atenga. Uangi video-ko niangskana. Da·ode skanggipa an·ching Guardsman-ni gimin niangna mo. Guardsman-nan class 9 pass-ko ra·enga. Class 9 pass. Class 9 mangba man·jawa, promotion to class 9 gipaba man·jawa. Ba promoted ba promotion to class 10 gipasa man·gen mo. 10-ona gadoangjok. Unode 9-kode pass ka·angjok. Uandakgiparang man·gen mo. Ino pay level-de bisongde 3. Pay level 3. Ian pay level-ni gimin anga da·o dingtangmancha ra·bana namnikenga. Ia apsan video-on ra·bagen, deba dingtang dake category dake talatna gita namnikenga mo. Unigimin ia Guardsman ong·jok. Ian GD ba general duty ka·gipani agana gita man·gen. Jeko aganode iano AB constable, BN constable ingipa gita dake iano ong·skane. Unigimin bisongba Home Guard-oba mitam bang·bata post-rang donga, jedake border wing-rang donga. Anga uko dingtangmancha basakgipa tariatengjok. Bisongo name talchengna gita nangtaigen mo. Ang ripengrang bang·ade bang·a, indiba da·o anga sulsul dake sing·atkuja, unigimin anga iako aganatna gita namnikjaenga. Na·simang ma·sichakaibo ia Guardsman-de Meghalaya Police-o MLP-o jedake AB constable ba BN constable ia gita dake ne, ABC, BNC dake jerangan atiar ra·e general duty ka·enga. Banoba na·simang MLA-rangni, ba banoba office-rango, banoba hospital-rango ka·enggiparangko an·ching MBOSE office-chi Turachiangoba nikaigen, ia Home Guard-ni manderangko, aro banoba Shillongo bungalow-rango, saniba office dal·dalgipa dakgiparango na·simang nikaigen. Uno hatiar ra·e duty ka·enggipade Guardsman. Iakon jeko aganode MLP-o donga gita AB constable ba BNC constable gita dake ne. Iarangsan ia Guardsman-ni giminde talatna gita namnike. Driver post-ni giminde darangan ma·sia driver-de mai dakgipa, driver-de ong·jok uan gari salgipa mo, gari salgipakon driver minga. Unigimin ianaba education qualification-de class 9 pass-kon ra·enga ne, da·sio angni Guardsman aganatgipa gita, promoted to class 8 ba class 9 inggipaba man·jawa. Promoted to ba promotion to class 10. Jekon 9-kode badiangjok mo. Uandakgiparangsa man·gen. Unoba mitamde class 8-ba man·aigenma, dike dakgipaba man·aigenma ine sing·pilaine. Iano anga bon·e tarie aganatengjok. Class 9-ko badiangkuja dipete man·jawa. Class 10 ong·giminsa man·gen mo. Class 10-na matric pass-ko miksongjaenga. Deba class 10-ona sokanggimin, jeki promotion to class 10. Unode na class 9-kode badiangjok. Ian gidakgiparang man·gen mo. Unigimin driver post-de ong·jok. Ian gari salanian ong·aigen. Unigimin bisongnade driving license-rang nanga. Aro driving test-rang ka·genna ne, driving test-rang ka·genna. Ia gimikan iano bisongni on·sogimin advertisement donga. Anga na·simangna ja·mano chem chem dake talatenggenok. Maina angni video-de ronganigimin anga cut ka·e ka·esa tariatenga mo. Unigimin driver post-ara mai dakgipa na·simang ma·sigen. Pay-de pay level 3 mo. Ia Guardsman-rang mangan apsan paia aro qualification-ba apsan ia. Iarangsan mo driver-nide. Da·ode hai an·ching sub inspector-ni uchi NCE iona niangskana, ino ge·bri donga mo. Sub inspector, guardsman, driver aro NCE, non-combatant employee. Iarangara pay baita a·bachengo cha·gen, baita pay man·gen ine sing·atenga mo. Ianigimin anga na·simangna talatna gita namnikenga. Level-rangkode na·simang da·sio agangiminko nikangaha. Ia level-o baita man·a na·simang ma·sijaengnaba donga. Anga iako na·simangna noksa baksa ra·baskagen mo. Hai video-ko joljol nianghaibo. Ia skanggipa anga na·simangna mesokatenga sub inspector-ni pay-ko. Sub inspector-ni pay level ong·jok level 9. Iano 32,200-oni 76,300-ona man·anggen, gipin man·gnirang baksa jekai house rent donggen, medical allowance, ia gimik allowance-rang dingtang dingtang iarangkode isatjamo iarangde man·gen. Iarang baksa 32,200-oni 76,300-ona sub inspector post-o man·angskagenmo. Ian Fifth Pay Commission-ni revised scale-ni ia pay-demo. Unigimin iako chu·gimik man·angskagen, iano nikenga an·chingan 32,200-oni 76,300. Iade scale ne, scale-kosa mesokatengamo. Da·o gnigipao anga gartsman and equivalent rank-niko mesokatchikana, iano pay level 3-ko bisong man·na skagenmo, pay level 3-ko man·angode 26,600-oni 48,700-ona gipin man·dapgnirang baksa man·na skagen, da·ison anga aganjok allowance-rang donga dingtangmo, iarangkode iano mesokja, unigimin ia 26,600-oni 48,700-ona gartsman and equivalent rank-o man·na skagen, ian pay level 3-ko man·angengamo. Iano jekon aganode ABC, class 9 pass-ni MRP-o gita apsanpaengamo pay level 3. Iano 26,600-oni 48,700-ona gipin man·gnirang baksa man·angskagen. Da·ode an·ching ia driver post-ko niangskana, driver post-ba pay level 3 apsanemo 26,600-oni 48,700-ona gipin man·dapgnirang baksa man·agen, jekai da·ison anga mesokatjok gartsman gita aro education qualification-ba apsanpaemo class 9-kon ra·a, unigimin class 9 pass-kon ra·a, unigimin apsanpaia 26,600-oni 48,700-ona gipin man·gnirang baksa man·angskagenmo. Da·ode bon·kame an·ching NCE ba non-combatant employee, iani pay betarang man·a uko niaskanamo. Non-combatant employee-o pay level 1-kosan man·aigen. Pay level 1-ko man·a means education qualification-ba bisongnade class 5-kosan on·enga. Unigimin pay level 1-ko man·anggenchim ong·ode 17,400-oni 41,000-ona cha·angskagenmo. Gipin man·dapgnirang baksa 17,400-oni 41,000-ona man·angskagen. Da·ode na·simang ia pay level-rangkoba pay a·bachengo beta man·gen gimikkon ma·sigen ong·a chanchia. Iano na·simangna jen salo na·simang training-na join ka·gen, training a·bachenggen, ianoni na·simang pay-kode man·aigen ong·mo. Unigimin nambea gimik service-ona join ong·aha ong·ode, an·ching pay-de jagdalonide, ba beta sal ong·a, unonide man·aihamo. Unigimin na·simang jajrengnabe ia Meghalaya Home Guard-oba na·simangna pay-ko man·aigen training mitingoba. Demang na·simangna anga pay level wise sub inspector-ni, guardsman, driver aro NCE non-combatant employee ia gimiknikon mesokatamo. Da·ode na·simang ma·sigen ong·ne anga chanchia, jerangan ia video-ko chu·gimik nigenchim ong·odemo. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, banoba angni video tarianio agansetani, gualsetani, sanoba gisik sagnirang donggenchim ong·ode, na·simang kema ka·paibo, iano anga ripengskaniko sing·samdian noksa, an·tang jeko ma·sipa, iano talataha, unigimin nisoenggipa sakantikon changsatai mitele, angni video-ko dontonga, pilakkon mitela.